Nah, sahabat YouTube, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kita sekarang ini bukan anak kota lagi ya. Jadi kita ini sekarang jadi anak kebon. Makannya juga tuh pakai pete. Ini pete Cina ya, tapi ini bisa dimakan mentah, bisa juga direbus, bisa juga dicolek pakai sambal kacang, sambal. Nah, pakai sambal apa namanya tuh? Oh, pakai sambal serai. Pokoknya dah ini mah serbaguna. Ini mah makanan orang kampung, bukan orang kaya. Ini masih muda. Ada lagi yang udah tua, bisa dibuat sayur asem, bisa di apa namanya tuh? Pokoknya udah serba macam-macam dah. Nih teman YouTube, kalau nggak percaya ya nanti ya jajalin di rumah ya. Nih pete ini nih lah enak, bisa dimakan. Pokoknya mah ntar gua pengen makan nih pakai nasi, nggak tahu nasi apa, nasi belum datang ini. Udah lapar perut ini, buset dah. Begini tukang kuli mah ya kan, ada apa aja kita under. Ada apa aja yang di depan mata kita under, emang enak dimakan. Siapa bilang kagak enak dimakan? Nih, ikutin terus ya channel Ade Gagal Tenar. Biarin biar beken dah tuh bocah. Kasian. Jangan lupa itu subscribe, like, komennya tuh kalau bisa ya. Buruan dah bantuin dah. Siapa tahu kita jadi orang. Lah kalau begini-gini aja mah pen repot. Ya kan lah belangsak mulu, emang enak apa, lihat tuh jadi kang kuli. Aduh, gila. Sini. Gua baru datang no nasinya. Udah, gua mau makan dulu ya. Nah, sahabat YouTube, ini kalau yang namanya tukang kuli mah tuh makannya kayak pakai nasi bungkus. Ada dua teh dan ini ada lalapnya nih, lalap yang tadi gua pengen coba makan ya. Come on, kita makan, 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 yuk makan. Harus nawar-nawarin sama teman-teman. Dan ini lalapnya. Makan. Ya Allah, Kang Kuli. Nemen amat. YouTube gue, Oh, bikin odol guys. Oh, YouTube juga ternyata dia punya ini makannya gitu. Wow. Kalau tukang kuli mah makannya juga pakai ayam. Segini gue udah nikmat, dah alhamdulillah kita. Malam. Wah nih, bongkar, pengen tahu isinya apaan. Waduh, mantep jiwa ini ternyata. Ini yang namanya makanan orang kuli ya. Sunda. Khas Sunda. Dan makan kuli kita harus pakai pete lalapnya ini buat nambah daya nafsu makan juga nih pete ini nih. Itu lagi masuk kontainer tuh, bare-bare ya. Saya suruh itu sama Pak. Ini ayam. Inilah yang namanya tukang kuli ya. Makannya pakai lalap pete. Segala lupa. Segala rupa. Gawe teh lah, garoblok lah, sering ngadukun saya. Ketemu lah bawa saya kos kitu gawe mah. Kalau bukan SBS orang sorangan jadinya. Kamu si Akong mah. Urang mah lain selalu urang lain harian mah amputan we kitu nya. Berarti kan urang mah tanggung jawab sorangan, soalnya karyawan urang mah. Cuma ayeuna mah si Saya Akong bingung doyan. batur apa nah? Itu soalnya selalu loba Kalau odon kayak doyan. Pas kana teh mah. Doyan. Kabeh gitu. Doyan enak, emang bener enak dimakan. Pagi buat lalap. Pagi ieu mah kitu-kitu tah. Tuh. Ya Urang Allah. kurang di ya tadi cara kan. Kurang antara rapat yang pagi ya. Kajian di kita kemana? Cirebon, Indramayu, di Indramayu eta. Seminggu eta diuber-uber kabeh, enggal poe ka Indramayu. Ngomong orang, kan urang geus gawe di SBS. Mana nyaho gawe urang gitu. Urang mah Mantap, teman hidup. Nanti di rumah ya. Kamu bisa jajal ini ya. Bisa karung ge. Bener-bener bekas emang enak. Paling telepon mana? Ya bos, ini masuk semua habis ini bongkar selesai udah bubar, udah punya kita. Tuh ya. Ya. Enak. Habis. Makasih udah bisa ngikutin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Makan pete, makan pete. Semuanya di sini pada makan pete. Habis.